Ar motto zodi añáttu galai guli video bana fore dóile, beci wrong step loi, beci hoor step loi, ore fura Rohingya 10 lak. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí aca gorí de onora bekkún bála asó, alhamdulillah, añí bála así. Toi onora hoi faro social media mari añáttu ekka beca beci zamela ókkol soler, mani bazabazi, báiye báiye bazabazi, hoto galagali, hoto dekka mani eki hoto ókkol. Iín loi asé añárar somazolla beci hóti ór, añárar community lla nuksan ór, añárar tomaca asé sára duniyai focus gorer, añárar hóraf de yián fura duniyaiye nozorbondi der social media t. Te social media hoó de íba asé fottí zone sa. Te onora hoi faro, añár uggwá bái, beci video content create gore de hér bútore Ruhel Khan, rapper, Rohingya rapper. Te bái, íbaye kessú, íbaye ekkán video banaiye. Mani video banaiye de hondilla, TikTok añí fosón no gorí, TikTok añí giyan no gorí, mani TikTok gorí ba bal sal ókkole gore de, en hoire de asé ekkán video banaiye. Te video yián de asé kessú maincór héta goijjé. Aró báiye video yián mari de asé kessú báiyendor photo goijjé use. Ottá ene. Ki ó video, TikTok or against video bana hono muckil nai. Yián made hono ekkán way nai. Video háñte bana, yián made añárar support asé. Kintu maincór against, community r against yián no ówa foribo. Video yián banaite sairó dhakuttún báfa foribo, honíkkare ki against hon na, yián sa foribo. Te ek lombor mane ekkán bái ekkán bul ham goijjé de, ziba Ruhel Khan asé, añí galali goijjílam, ekkán video mane ki añí galali hon añí no goittom, añáre baddo goijjé de bái híbaye. Te kessú báiyendor photo goijjé use. Te ya photo TikTok or babote hoó, maincór ekka attack gora fore, hoi no fare niki TikTok goille gom no, TikTok, itara gorí itara hoó. Kintu ar zone dóri hoó no hoó de yián ekkán hoziya fozdat, ekkán power gorí ore zone video banon. Yián fura koumottú buza foribo. Ere kessú báiyende hoó de Ruhel bái sóiyi, sóiyi. Íba sóiyi no. Te sóiyi kengori hoiba? Sóiyi insaf asé, duniyar maze sóiyi insaf basi asé. Íbaye aziya TikTok ot bazabazi mamala iín loi asé, mani manúic kintam gorí no faribo, maincóre baijjai no faribo. Kiyá social media issue iín loi. Ei social media issue ki asé, mani individually somadan asé de. Kintu social media issue loi maincóre dhong dhong, maincóre kidnap goron, yián gom maincór ham, yián sóiyi maincór ham, fura Rohingya koum youth ókkolottu yián buza foribo. Kessú báiyende hoó de Ruhel bái sóiyi, sóiyi no, hondilla sóiyi hoiba de, íba ar zonore against gorí ore video banai, íba íbare sóiyi hoibo niki? Íba TikTok añí fosón no, TikTok gorí de bal sale. Ya bazi beromi asé, hínore attack hek gorí hotá hoiye. Community against óiye ne, ek lombor. Dui lombor mane photo goijjé use ar zonor against óiye ne. Toi íbar ulda video, íbare galali no gorí, íbar ulda video no banai maincé házur gorí bout aibo niki? Banaibo to. Añár gat tuli añí banaiyum, añár báiyor gat tuli añí banaiyum, añár koumor against zadde video yián oboicco añí juab di zaiyum. Yián añár right, yián añár equal right asé. Añí saidé ki fura Rohingya koum bekkún ettefakor sáte video bana ók, zikká ók, bála gorí tákok, añára cánti aza-azi gorí ore, añárar decán mane zon, yián óilde añárar dream, yián óilde añárar cópno. Añárar cópno adan no, koumore koume killing goron, koumore koume hótom goron, koumore koume fat loi hotá hon, yián añárar moksud no. Añárar moksud sirif ekkán, Arkanor zominot zaiyóre keéngori cánti gorí tákiyum, keéngori añárar maa boinore zulum goijjé, zani zulumor kúnor bodola loi añárar decór maze añára bacca giri goríyum, yián óilde añárar cópno. Añárar moksud Arkan no, koum furon yián añárar moksud no. Bái, onora buzí faijjó añí ki hoitó saidde yián. Ruhel Khan hoó de íbare sóiyi hoó de yián asé beci wrong. Íbaye azi ekkán banaiye video. Mani añára galali gorer de, dha uga gorer, añárar photo mani kun loire fuan goijje, aró foza foza asé, aró baraiye. Íbare añí beci hoilam. Ruhel Khan hoó de íbare hoóidde mamala iín loi añí mazóttu tíaiyóre aró oinno bái bekkún agree óiye. Zedún Ruhel Khanor birudde video banaiye, bekkún agree óiye ki añára video delete gorí felaiyum, íbaye añárar photo use gorí, añárar hétat photo gorí TikTok ore against gorí hoóde video gín sab íba social media all account mani haçi felaile, incállah añára ei video haçi felaiyum. Bái en íine agree óiye, kintu bái íba agree no ói, Ruhel Khan. Agree no de ekkán moksud asé. Kiyá? Híbattún power asé, híbattún giyan asé, híbaye hoiye, añáre already hoiye. Añár video TikTok or birudde, hítar birudde video yián añí banaitum niki? TikTok or birudde video yián añí banaitum niki aliyamor? Añáttu eddur capacity asé de, heddur asé de, yián Allah añí banaiyóre video, añí honikka fatta no di. En hoiré voice record asé. Arek lombor hotá, zehón TikTok or bazabazi soler, Ruhél Kán hoódde fuaite zasé, uggúa báiyore attack gorí zasé, bicí maiddór goijjé, rum gór maijjé. Uggúa báiyore, uggúa TikTok goródde báiyore, añár biruddé hotá hoiyé, en hoiyé zasé, loi zai kidnap gorí gorí fitte. Duniyar mazé insáf, duniyar mazé endilla bisar asé, duniyar mazé insáf aijjó bazi asé, yiánor ítar insáf ówa, ek lombor insáf ówa foribó ítar. Añára fura Ruáingga koumottú insáf yián sair. 31 fua íba hondilla sóiyi hoódde tuáñra fura Ruáingga koumottú añí sual sual gorí. Kidnap gorí óre, añár group bazi óre zasé, Bangladecór ulda ham gorón hoódde Bangladecór hókumote maf no dibó. Bangladecór hókumote already hoiyé, endilla propaganda endilla añára hótom gorí zaiyum, añára obhijan gorí zaiyum, Bangladecór hókumotor beca beci cúkuriya. Kintu añáttu proof asé, High Court ot zaiyum añí, ze adalotor mazé, mani añára zaitam, e court ot zaiyóre zasé añí proman deháiyum. Ruhél Kán hoódde ítattún añár group asé de, mani añár group or power loi, tar fuain loire, fuain fitte de, mani dóijje de, rum góre maijje de, híinor evidence añár hañsé asé, incállah. 10 minute voice record añáttu asé, onorá zodi só, social media mazé share goríbolla, onorá zodi añáre aros goró, incállah social media mazé share goríyum, kintu onorá báire huán no hoibá de ki fua íba sóiyi. 31 fua íba honó halotor mazé sóiyi ói no fare. Fua íbare zasé fisóttu uskani di di zasé, koumoré dóngco goríbolla iín saádde. Toi arekkán hotá, uan uan TikTok bansal goró hoódde yián hotá yián bicí wrong. Be elomi ókkole ki báfibo, tarár mon hondilla óibo. Dui lombor lombor photo use gorí kessú bái endilla TikTok goille gom no fam no. Hé no? Toi añí yián hoitó saidde ki TikTok hon bála yián hoidde no. TikTok hoódde íba uggúa social media platform, bála, bála yí bura yí añárar bútore. TikTok hoódde íba uggúa sóiyi tegge platform. Íba banaiyé ki communication, somajik zugazug goríbolla banaiyé de. TikTok company íba bicí bála gorí banaiyé. Kintu añára burai gorí de, añára bura táile bura, mani gom táile gom. TikTok hoódde íba hóraf bura, ín añárar bútore. Ín añára loi sain goré de. Kintu TikTok loi sain no, TikTok Facebook loi hono sain no goré. Ín añárar bútoror hotá. Toi yián Allah bóli hoódde TikTok hoódde íba sóiyi, añára besóiyi de. Yiáno buzá foribó. Kintu maincóre ziín against gorí onorá video banor, hí joldi joldi stop gor. Kintu añí yián buzái diya, yián añí motivation hísabe hotá buzái diya, honikka ere galali añí gorá no za. Kintu zodi añáttu galali gorí video bana foredde óile, ar motto zodi añáttu galali gorí video bana foredde óile, bicí wrong step loi, bicí hoor step loi, fura Ruáingga 10 lak Ruáingga koumor bútottún 90% fuainde juab dibo, endilla against inor hétab. Añár hotá óile eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.